beujeulah dunia memang tantangan kehidupan nyoe. Tapi lôn kubah tantangan nyan hana yo lôn. Udah jak keudéh teungoh meulôn gunong nyang dum nyan. Oh, leubeh ada memang gampông. Tapi saya yakin, seyakin-yakinnya panggilan hati. Seperti geupeugah lé Abu Bukhari bunoe. Tujuan Abu Teupin Raya. Hana geupeureulée hareuta, nyang penting nyawa bandum tanyoe beuseulamat. Meunyoe hana seulamat nyawa, mungken hana seulamat iman, ka beuitu. Tapi mudah-mudahan dengan kebersamaan kita pada hari yang mulia ini, kita mendapatkan, yaitu saboh keikhlasan yang akan diberikan oleh pada Allah Subhanahu wa Taala nanti di akhirat nanti. Boleh tengok. Udép lam donya nyoe juga kita mendapatkan ketenangan. Juga yang mulia kepada guru-guru kami yang ada di sini semuanya, pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan majelis taklim yang ada di tempat yang mulia ini. Juga yang mulia kepada kepala kampung, nyoe bak kamoe di Pak Geuchik, yang beuteupeue dengan geutanyoe di dalam desa. Pak Geuchik. Juga saya bersemangat, saya luar biasa dengan hadirnya kepala dinas yang juga hadir bak tempat yang mulia nyoe, juga beliau sedikit memberikan tausiah, saling peugah haba beliau. Ata nyoe iduek sapo jih, boh tapang tamu, boh badeuk tamu awak. Ha, boh piek, boh nyoe, watée ubeut iduek sapo. Maka juga dia telah menyampaikan sedikit nasihat kepada kita semua. Juga yang mulia kepada bandum, ladies and gentlemen, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, ibu-ibu yang cantik-cantik semuanya, akhlaknya juga luar biasa cantiknya. Karena sekarang ini banyak wanita cantik. Karena kecantikan sekarang ini mudah. Ada operasi plastik. Ya? Tapi yang luar biasa, yang sangat mengejutkan dunia, ibu-ibu yang cantik akhlaknya. Mana contohnya? Seperti Siti Maria, Siti Hajar, Siti Khadijah. Itu yang sulit kita cari. Banyak artis-artis zaman sekarang ini, ada Nikita Mirzani, ada Ayu Ting Ting, ada, ya, apa tu? Banyak juga lah. Ada Syahrini, maju, mundur, cantik. Ya, maju, mundur, cantik. Tapi mudah-mudahan luar biasa pada hari yang mulia ini. Juga yang terakhir yang kita banggakan kepada santriwan dan santriwati. Anda-anda semua the hope of nation. Ya? Harapan bangsa. Ureueng jak beuet harapan negara. Ha, bandum-bandum ureueng jak beuet nyoe, baidatul yaumi khairun min dajajatil ghad. Telur hari ini lebih baik daripada jadi ayam besok pagi. Makanya ureueng-ureueng jak beuet, santriwan dan santriwati bagaikan telur. Umpama boh manok, umpama boh itik. Makanya telur itu bisa jadi pengganti ikan. Kita pulang ke rumah, nggak ada ikan, ada telur, rebus. Tawe ngon kopi pit, tambah darah. Boleh. Tacrok, mata sapi juga boleh. Enggak mata sapi, dadar juga boleh. Trok bak tapeuleumah aju. Hana kuah. Ada telur dua. Kita bikin kuah lemak. Pajoh sama-sama. Kita mampir di warung. Nah, nang galek ni, kita buat kuah manok. Ipeuleumah, enak. Meunan pih hana. Hampir dua, rebus setengah matang. Setengah matang juga boleh. Enggak sampai ke matang, kuda blang, kuda blang juga boleh. Itu telur baidatul yaumi khairun min dajajatil ghad. Jaga beugok boh manok. Jadi boh manok nyoe nyang hana tajaga beugok lé. Bagaimana cara kita menjaganya? Tempatkan dia di tempat-tempat kemuliaan seperti hari ini. Masya Allah. Maka orang tua-orang tua, wali-wali santri yang sempat mendidik anaknya, ditempatkan di tempat dayah, di tempat pesantren, itulah anak yang saleh. Makanya anak yang saleh itu berdoa setiap hari, sehingga khatib membaca khutbah harus ada doa mukmin muslimin. Kalau tidak ada doa muslimin, tidak sah khutbah. Itu apa? Doa anak yang saleh. Makanya pada hari yang mulia ini, kepada aneuk-aneuk tanyoe bandum, peulibur nara, peunyegar hati, peunyejuk jiwa. Nyan kheueh bandum santriwan dan santriwati yang telah hadir di sini, mudah-mudahan dia luar biasa, pengganti kita semua. Likulli saqitin laqitun. Tiap-tiap barang yang gugur harus ada orang yang ambil. Tiep-tiep barang rhot beuna soe cok. Abon teupie raya telah kembali kepada Allah, tapi ada yang mengambil, ada abon. Ada guru-guru kita semua, itu orang mengambilnya. Tapi yang sayang nanti agama ini tidak ada yang ambil. Agama ini kal qabid alal jamrah, seperti kita memegang bara api. Kita pegang panas, enggak dipegang dibuang, sayang agama. Makanya saling memegang, maka abon luar biasa. Saya salut. Habis ini nanti ada acara lagi di sana. Luar biasa. Kegiatannya luar biasa. Sehingga di sini dia baca doa, berdoa, masya Allah, mendampingi kita semua hadir. Dan dia pula mendoa riwayat tentang Abu, luar biasa. Makanya perjuangan orang dulu luar biasa katanya. Geujak atau-nya ini göt-göt awai. Hai jinoe göt ni, göt. Tapi han saban that. Tapi mudah-mudahan mari kita semua mangan orang mangan, pokok e kumpul kabeh. Nek ngalih pudi-pudi ngalih, yun diki sami mawon bi. Bersama-sama. Nah, makanya pada hari yang mulia ini, terima kasih sekali kepada bandum jamaah yang telah hadir. Mudah-mudahan kebersamaan kita pada hari yang mulia ini diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berkah. Ini pertama sekali, ibu-ibu, saya mohon maaf. Karena biasa-biasa dakwah malam. Tanyoe na di Belgium, di Run. Ha, jadi malam Senin. Tapi hari ini bertukar waktu, bertukar suasana. Pagi. Seperti dakwah maulid di sekolah. Tapi hana masalah. Makanya sebelum saya sampaikan sedikit nasihat, mudah-mudahan ibu-ibu semi carefully what I say. Dengar dan perhatikan. Nanti biar ya. Karena kita berpacu dengan waktu. Acara demi acara telah kita ikuti. Mulai pertama bunoe zikir bersama. Kalian MC pembukaan, lalu dilanjutkan dengan membaca Al-Quran oleh guru kita. Dan cukup hayu cit gurèe geubaca, geubaca koma, masya Allah, luar biasa. Nah, nyang keujih jameun rata-rata kampung. Kasidah, haluah ék punyueng, hana payah taabal ureueng laén, na gampông. Ha, sebelum keu Teungku, mari talakèe kasidah bacut. Haluah ék punyueng, hawa orang kampung. Tapi sekarang sudah beda. Keu kasidah, keu ureueng buet, saboh paket ngon gurèe dakwah. Teungku, jadi watèe keu kamoe. Coba, kami ingin mendengar ceramah sedikit bersama-sama. Tapi Teungku lebih baik satu paket. Orang-orang ngaji sama Teungku. Ureueng jak pun bak ilong. Nyan kan ka sayang, padahai ka meunan. Lam agama, mudah that jameun. Ngon lagu Ahyah Jami mantong tadi. Alamat hari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan solat. Itu dulu. Ngon kasidah, Ahyah Jami mantong tadi. Ureueng hana lé, kai gantoe lé beureuguek. Icok silap deungon jekai, icok silap deungon karet, inti na manoe na. Makanya sebelumnya ibu-ibu, saya mohon maaf. Apalagi dalam berbahasa, biasa ada beberapa bahasa Aceh ni. Ya, saban lagèe lôn jak u Jakarta, karena saya juga sering dakwah di Jakarta. Di Cikupa, Tangerang, Yuang Bogor, Karawang, Piayu, Batam. Eh? Meunyoe di Aceh, insya Allah kana lah deungon tahu. Sampai u Takengon, Simpang Balik. Di sana ada guru saya namanya Teungku Sukiman. Teungku Budiman, dia alim, luar biasa ilmu. Mantap dah. Nah, di sini juga ada teman yang pernah lôn kenal, u Lampahan. Ini ada Bang Pen. Nah, sering dah lah dakwah ngon nyan. Malah pernah satu kali dakwah dengan dia, jak ngon Honda, trok keunan bak simpang siat nyan, bocor bahan. Nah, teuga sama-sama, gobnyan ulôn teuga. Nah, nyan tadakwah lom. Nah, tapi mudah-mudahan pada hari yang mulia ini, ubena hék lôn ka boleh. Maka, jadi acara demi acara telah kita ikuti dan ada satu lagi acara yang luar biasa. Apa? Yang pokok. Walaupun bunoe tadi MC mempersilakan saya sebagai acara pokok. Padahai kon, ada lagi satu acara lagi yang lebih pokok, tu, makan-makan. Ya kan? Karena yang lebih pokok makan-makan. Coba lihat, anak-anak sekarang ribut. Kenapa ribut? Karena ingin makan. Ibu-ibu ribut juga tenang lagi, ingin makan. Kita lihat ke atas langit, mata uroe bak ulèe dia. Panasnya bukan main. Nyoe ka panas, ka gerak. Eh? Ka gerak, ada kayo, kaji, ka hawa dikeureubeue. Ka hawa dikeureubeue. Tapi ibu sebentar lagi, karena enak makan dengan lapar. Maka coba lihat hikmah orang berpuasa. Kenapa enak berbuka puasa walaupun segelas minuman, walaupun segelas air aqua? Apalah arti aqua? 500 rupiah, 500 rupiah lah. Di hari-hari biasa, meunjie dan mi, gidang pluek lom. Ha? Uroe biasa, cok aqua jih hana habéh, gudang pluek lom. Ipo ié di muka umum. Tetapi pada hari yang mulia ini, makanya sabar sebentar ya. Nanti insya Allah, sama-sama kita makan. Sama-sama kita minum. Begitulah nikmat Islam. Perjuangan dan doa, kita berjuang dulu. Perjuangan dulu. Tapi ada doanya. Maka kehidupan manusia dua kebutuhan. Kebutuhan yang pertama, kebutuhan yang konkret. Yang tidak boleh tidak. Semua kita ingin. Hanjeuet han, meuhana nyang maté. Apa? Kebutuhan makan, minum. Makanya di jalan banyak orang yang di jalan, ke timur, ke barat, lampu-lampu merah, apa? Peue tujuan? Cari makan. Brek padé, di meuléleng air tu. Coba lihat ibu-ibu, ada mesin motor giling padi. Dia kejar-kejaran dengan Hiace. Kejar-kejaran dengan L300, jak tok padé muka kaya. Yo, ho, han, sapeue dan. Mudah-mudahan keu meunan. Memang apa? Kita berlomba-lomba di dunia, tapi yang lebih hakikat berlomba-lomba untuk akhirat. Makanya pada hari yang mulia ini, alhamdulillah, Allah masih memberikan kita umur. Mudah-mudahan umur kita lebih berarti, lebih bermakna. Pada hari ini, hari Sabtu, kita telah memasuki tanggal 1 Muharram tahun 1444 Hijriah. Tanpa terasa, kehidupan dunia ini sebentar sekali. Tsunami tahun 2003, rasa-rasanya baru kemarin. Ratusan ribu nyawa melayang. Sehingga haji tahun 2003 terjadi tsunami, jamaah berangkat haji. Thon nyan 6.000 jamaah diberangkatkan menuju kota suci Mekah. Tapi tahun-tahun setelahnya dipotong dengan tsunami, sekarang jamaah haji 4.000. Tapi ini terbentur dengan Covid 2.000. 2 tahun ibu-ibu jamaah haji tidak diberangkatkan. Sehingga Ka'bah sunyi daripada orang yang tawaf. Kita lihat Ka'bah, yang tawaf burung-burung, cicém-cicém yang tawaf. Manusianya ke mana? Tidak boleh datang. Sekarang ini sudah dibolehkan 2.000 jemaah lebih kurang. Dibatasi umurnya 65 tahun. Satu hari lebih 65 tidak jadi. Ini menandakan apa? Sekarang umrah-umrah, orang yang banyak yang umrah ingin melihat Ka'bah, ingin melihat Baitullah, ingin dekat dengan Rasulullah. Di Masjid Nabawi ada kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua troh keunan nangis semuanya. Masya Allah. Di samping Nabi Muhammad ada kuburan Abu Bakar, sahabat yang setia. Karena Nabi geumeukawen ngon aneuk Sayyidina Abu Bakar. Perjuangan Nabi dibantu oleh seorang sahabat Nabi yang namanya Abu Bakar Siddiq. Luar biasa. Di samping Abu Bakar ada kuburan Umar. Maka siapa saja yang tidak nangis dikala sampai ke Madinah, itu orang artinya hatinya sudah keras. Tapi mudah-mudahan luar biasa sekali. Tahun ini insya Allah sudah dibolehkan. Saya juga sering membawa jemaah umrah. Nanti bulan 9, tanggal 24 ada jemaah dengan saya. Saya berangkatkan dari Banda Aceh menuju Madinah dengan Lion 430 seat. Masya Allah. Makanya pada hari yang mulia ini, pas tanpa terasa umur kita bertambah 1 tahun. Misalnya, ibu-ibu yang kemarin 40 tahun, tapi ini sudah masuk 1 Hijriah, 1454, sudah jadi 41. Yang 41 jadi 42. Tetapi pada hakikatnya umur kita sudah berkurang 1 tahun. Misalnya, Bati 45. 1 tahun lagi kita menunggu. Makanya bandum tanyoe tapreh. Makanya tajak-tajak geutanyoe tajak, taayun tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampai gabuk tatobat hana. Beudôh-beudôh mari tabeudôh, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang beudôh taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cukak, barangkaho neujak ibadah beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyang igoe pirak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre jaweueng lam tuboh. Ban ka maté hana arti lé, péng bak APBD umong ngon lampôh. Taék u glé takoh igeue, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawé. Hana guna teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Keumah ma teuh. Tidak ada yang hebat. Tidak ada yang lain. Jamaah haji wukuf di Arafah. Pakaian putih-putih. Seolah-olah tajak maté keunan. Walaupun hana maté. Di sana tidak ada bedanya mana Abu Kuta Krueng, mana Abu Blang Blabik. Tidak ada yang hebat. Uroe akhirat nyan teumpat teurimong bulung. Hana leupah taplueng bak reupông ranté geuhila. Bak malaikat hadarat peutrön feureuman, jak keubah keunan siman nyan dalam nuraka. Sabab jih dilée meuteuntée di dalam salah, han peue tailah, peue balah seumbahyang hana. Oleh sabab nyan han cit han bandum tanyoe beuna tapike, yoh gohlom maté boh até tatinggai donya. Yoh gohlom talôn bak huköm u yup bumoe nyoe, yoh mantong sinoe geutanyoe di dalam donya. Beudôh jak taubat, salah that geutanyoe dilée, jak mita gurée bék malée jalan agama. Yoh gohlom talôn bak huköm seulimbot putéh, pike beu abéh hai waréh peue beukai taba. Urôk ka teuhah geupeugah jilakée asoe, takalon keudroe, tiep uroe ho lom sabena. Tiap hari ada orang mati. Nyoe nyang peureulée tapike, óh maté soe seumanoe. Begitu kita mati, siapa yang memandikan? Siapa yang salatkan? Makanya, agama di atas segala-galanya. Yang jadi imam agama, dunia jadi makmum. Tapi zaman sekarang, manusia memilih imam dunia, agama makmum. Coba lihat. Watée karu-karu, watée konflik, jamaah-jamaah di madrasah hana padum. Meugantung dum. Waktu tsunami, uma mandum ureueng meurakét. Ibu-ibu baca Yasin. Tetapi begitu dunia damai, di jalan tertulis, "Damai itu indah, damai itu indah." Padahal makin damai, manusia makin jauh dengan Allah. Mulut manusia bohong. Maka manusia, mulut perlu disikat giginya. Mulut Rasulullah wangi. Kenapa? Dia tidak pernah bohong. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia jadi contoh tauladan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan, dipiléh lé Allah. Maka sangat menguntungkan kita semua. Nabi Muhammad pakhulée jin, pakhulée insan, pakhulée alam bansigom nyan geujok keu geutanyoe. Makanya, ubena ibadah geujok keu umat Muhammad. Ada lima rasul yang ulul azmi. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, dan yang kelima Nabi Muhammad. Dari lima Allah milih lagi, seleksi lagi, mana yang jadi juara umum? Nabi Muhammad. Hari ini kita mengadakan dakwah memperingati peristiwa Muharram. Ada satu kisah yang luar biasa. Apa? Hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pada hari yang mulia ini kita hijrah. Hijrah ada dua makna. Ada hijrah hissi, ada hijrah maknawi. Kalau hijrah hissi, kita pergi berangkat menuju mana? Menuju tempat agama. Makanya langkah ibu-ibu pada hari ini ada tiga langkah yang mulia. Paling kurang ada tiga. Mana-mana tiga? Yang pertama, langkah menuju menunaikan salat fardu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu azan dikumandangkan, kita tidak boleh sibuk dengan kopi. Tidak boleh sibuk dengan macam-macam. Dunia itu kecil, maha besar Allah. Sama-sama kita sambut panggilan azan. Hayya 'alas salah. Mari kita salat. Setelah salat baru hayya 'alal falah. Cari ke mana-mana. Karena rezeki kita sudah ditanggung oleh Allah. Tidak perlu sibuk. Peue tapeusibuk droe, rezeki ka geuatur lé Allah. Coba lihat di rumah sakit orang sakit. Dia tidak bisa makan lagi. Makanannya pakai infus. Ipasoe lam infus. Meunyo meunan hana payah mita. Manusia sibuk dengan BLT. Pemerintah ka geubri BLT. BLT beumeureumpok, bansos beumeuteumu, pakai Indomie harus ada. Coba lihat ayam. Manok itôh boh, 20 boh, céh bak 18 boh. Keu aneuk hana leubeh. Beungoh jak keubeue dulu. Peue pajoh? Sidom apui, sidom baé, brôk putôh, abée dapui pajoh. Tapi hana sibuk. Manusia péng nyoe, beuna péng jéh, beuna. Aleuh geujok péng alam meutuboh. Ka rugoe geuboh akai lé Allah. Geupeujarang lé Allah. Makanya di atas segalanya akhlak. Kita punya orang akhlaknya luar biasa. Makanya orang yang berakhlak, orang yang cinta kepada Islam. Siti Khadijah, miliarder kota Makkah. Dia orang yang sangat luar biasa. Ubena harta habis. Ke mana habisnya? Perjuangan Rasulullah. Makanya sangat luar biasa. Ada orang yang cinta kepada agama seperti cintanya Khadijah kepada Islam. Makanya ibu-ibu yang pernah ke Makkah, di Makkah sana tidak ada yang tersisa harta Siti Khadijah. Tidak ada di sana ini kebun kurma, kurma Khadijah habis. Ini onta-onta Khadijah habis. Ke mana habisnya? Rasulullah yang menghabiskan kepada Islam. Maka mana gurèe geutanyoe geupeugah, neujak keudeh eunteuk nyang meudoa sama-sama, keupeue hana payah meudoa. Liwat. Apalagi kita berdoa kepada Allah. Lebih-lebih di Takengon nyoe, ithèe teungku. Bukai pai laôt, tapi boh keunoe Takengon. Coba lihat. Nyoe keunoe tacukot bak pukat, teucukot je. Padahai pahala pukat. Tapi kenapa buaya di sini? Itu karunia Allah. Ijai. Kita minum kopi ada namanya kopi espresso, tapi kalah dengan kopi Gayo. Luar biasa sekali. Nyang keujeuet, mari kita semua, aneuk nyan ayo baru hijrah. Makanya Nabi di kala hijrah, soe bantu Nabi? Ada tiga macam model hijrah. Yang pertama, ada hijrah beserta Rasul karena cinta kepada Allah dan kepada Rasul. Ada yang kedua, tipe hijrah, hijrah dengan Rasul tapi bukan cinta kepada Rasul, ingin berdagang. Ada yang ketiga, hijrahnya karena cinta kepada seorang perempuan cantik. Nabi tahu semuanya. Makanya Nabi mengatakan dalam satu hadis, "Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulihi, fakanat hijratuhu ilallah wa rasulih." Siapa saja yang cinta kepada lôn, yang hijrah karena aku dan karena Allah, maka dia mendapatkan pahala di sisi Allah. Siapa dia? Seperti tipenya Abdurrahman bin Auf. Salah seorang sahabat Nabi namanya Abdurrahman bin Auf. Dia miliarder kota Makkah. Dikala Nabi hijrah, dia ingin membantu Rasulullah hijrah bersama Nabi. Dipanggil oleh orang Makkah. "Abdurrahman, ta'al, jak keunoe. Kami melihat anda ingin berjuang bersama Muhammad. Ingin hijrah." "Ya, ya, saya ingin hijrah bersama Muhammad." "Kalau anda ingin hijrah bersama Muhammad, pilih dua. Hartamu yang kau cari di Makkah tidak boleh bawa. Nyang kamita di Makkah meusineuk hana ba. Tinggalkan hartamu. Pergi bersama Muhammad. Tapi kalau anda ingin hartamu, tinggal, jangan ikut Muhammad." Apa jawabannya yang cinta kepada Islam? Seperti gurée-gurée nyang mandum. Seperti jamaah-jamaah sekalian, neujak keunoe, neujak duek lam uroe, lam ujeuen neugét hai bèk bulut. Demi ceramah, demi acara hari ini, gurée-gurée hana tapeumalée. Troh keunoe lôn jak lôn, keunoe ulôn tan malée gurée. Tapi nyoe luar biasa. Maka Abdurrahman bin Auf, dia menjawab, "Wahai orang-orang Makkah semuanya, aku ingin berjuang membantu Muhammad. Hartaku ambil kepadamu semua. Aku tidak ingin harta, aku ingin cinta kepada Muhammad." Ubena harta yang dia cari di Makkah semua ditinggalkan untuk orang Makkah. "Silakan ambil untukmu. Aku pergi ngon bajée bak badan dia seutôt." Bajée ada di badan, dia ikut Muhammad. Makanya Nabi mengatakan, "Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fa kanat hijratuhu ilallah wa rasulih." Siapa saja yang ikut hijrah karena Allah dan karena Rasul, seperti Abdurrahman bin Auf, mendapatkan pahala di sisi Allah. Itu hijrah karena Allah. Makanya seperti hari ini, ini ada pesantren. Hai, hai. Cucu. Lauji dah kan. Makan boleh apa saja, tapi minumannya tetap air Aqua. Abdurrahman bin Auf bersama Rasulullah karena cintanya kepada Allah dan kepada Rasul, dia mendapatkan pahala di sisi Allah. Seperti ibu-ibu hari ini, kompak semuanya. Jak jok bak beuet aneuk, droe-droe jak beuet. Tuntot ileumèe, beuna that peureulèe. Tuntot saudara, sigra-sigra deungon yakin. Tuntot saudara, tuha muda beutayakin. Aneuk geutanyoe meukaraya tajak jok bak beuet. Keudeh bak teungku, meunyoe maku jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb poleng tapeu-upah, mangat jituri Allah, Nabi, gurèe ngon yah. Aneuk geutanyoe meukaraya hana lé lagèe, tamsé keu beugleuet, tabôh talon nibak lungkèe, tatôb muka, tatôb idông, jiseugông peureudèe seukai, tatôb muka ngon gulunyông, meunyoe jitrom hana meuhosé. Karena Allah. Kalau ibu-ibu ingin jadi mendapatkan hidayah kepada anakmu, jak jok aneuk bak beuet. Aneuk teumak mantong tu. Apalagi anak-anak model hari ini. Bèk lé aneuk bantu nyoe meukeudroe han jak. Tapi mudah-mudahan lam gampông na pesantren, ada guru kita yang ilmunya luar biasa, jak jok peubuet neubantu teungku, na tanoh neuwakaf, seperti ya dayah Darussaadah. Luar biasa, Darussaadah ka jinoe mantong cabang sampai luar nanggroe. Lôn turi mandum, lôn jak haji thôn 2008. Idéh ka na teungku saya, meurumpok ngon lôn tuan di Madinah. Nyan lôn jak 2008, ibu-ibu, lôn jiba lé pemerintah, TP haji. Ibi péng lom, ba bibu woe bi péng. Nyan jinoe lôn jak umrah lom, ka meukali-kali umrah, insya Allah beurangkat lom. Meunyoe meunan pun, meunyoe hijrah karena Allah, mendapatkan pahala daripada Allah, tidak penting makan. Hana peureulèe péng le, keupeue péng le? Di péng nyoe hana le, péng 20 ribèe. Eungkôt meuteumèe bloe, watèe tajak u pasai eungkôt 20, 20 tu. Ini meuneng krok dah bloe, 5 ribèe. Eungkôt meuteumèe bloe, kupi meuteumèe jép, keu aneuk miet meuteumèe bloe keurupuk, tajak u masjid ada tersisa lagi 2000. Kasih keu masjid 2000, tinggai péng 2000 lagi, bèk bohong. Karena Allah. Untuk apa uang banyak? Ada uang yang cukup jai pai. Tapi cuba seperti hartanya Fir'aun. Hartanya Karun. Nyang jeuet dia meureumpok harta, dia takot tanah, dia peugah harta Karun. Yang berarti karena Allah dan cinta kepada Allah dan kepada Nabi, seperti cintanya Abdurrahman bin Auf. Iya, nyang cinta-cinta lagèe nyan nyang peureulèe tamita. Nyoe lam gampông na meunan ka beureh. Nyoe lam gampông nyoe teungku droe yakin luar biasa sekali. Beureh, beureh dan segala. Ka saboh. Yang kedua, ada tipe yang ikut Muhammad, tapi bukan cinta kepada Muhammad. Mana tipenya? Pernah ada seseorang yang ingin bersama Muhammad ke Madinah, tapi tujuannya bukan karena Allah dan karena Rasul. Tapi kenapa? Karena ingin berdagang. Dia bawa barang dagangan di kota Mekah. Dia jual dengan harga yang lebih mahal, dengan harga yang lebih mahal di kota Madinah. Apa tujuan? Peureulèe laba. Meunyoe meunan tu, faman kanat, Rasulullah mengatakan, "Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha." Siapa saja yang hijrah, dia karena ingin berdagang, mendapatkan laba, mendapatkan keuntungan, tapi di akhirat rugi. Karena ureueng ada geujak, nyang tujuan ka meunan, geujak keuneuk teucu, ka teucu caleg meuhi. Geutamong teuseumayang geutanyoe, teuka ka gadôh caleg. Masya Allah. Nah, meunyoe meunan, siapa saja yang hijrah bukan karena Rasul, tapi karena ingin mengejar kelebihan dunia, dia mendapatkan keuntungan. Meurumpok laba. Dua kali lipat laba di dunia, tapi di akhirat, ulak tong tinggai kem, habéh batu tinggai geuhem. Hana laba. Yang ketiga, ada tipe hijrah, kata Rasulullah, "Faman kanat hijratuhu ila imra'atin." Siapa saja yang hijrah karena ingin seorang perempuan cantik, karena kita semua tergoda dengan perempuan cantik. Perempuan cantik itu surga mata, neraka jiwa, hikaan kantong. Hana ureueng hana galak keu inong nyoe, mandum galak. Tapi ada seorang yang ikut Muhammad bukan karena cinta kepada Muhammad, karena ingin kawin dengan seorang perempuan cantik. Dia minta kawin sama perempuan cantik di kota Makkah. Kata perempuan, "Aku ingin kawin denganmu, tapi jangan di Makkah, di Madinah." Maka dia ikuti Muhammad. Kenapa? Karena ingin kawin dengan seorang perempuan cantik. Yunkihuha, kata Rasulullah, meurumpok meunikah. Karena maka galak tu, tarayu nyoe, tarayu deh, meurumpok meukawen. Nyang keunyan kan, di akhirat rugi. Makanya ada tipe hijrah. Makanya yang pada hari yang mulia ini, hijrah yang pertama hijrah hisi, yang kedua hijrah maknawi. Hijrah maknawi artinya kita bersama-sama ada hijrah. Bèk lé brôk akal, bèk lé sombong, bèk lé na maksiet baten. Karena ureueng nyang na maksiet baten nyan hana hijrah. Makanya dalam kampung ada seseorang yang membawa fitnah, rugi. Di kampung ada orang yang ria, rugi. Makanya Imam Ghazali pernah mengatakan, maksiet baten ada 10 macam. Dalam kitab Ihya Ulumuddin, 10 macam maksiet baten. Maksiet baten bahaya. Seandainya kita ibadah kepada Allah luar biasa, tapi ada maksiet baten, rugi. Lôn ci kheun sigoe apa? Ngon syair ata jameun. Leubeh basa Aceh, tak leubeh paih lom, tapi nyoe ka tajameun-jameun. Niki deungoe ibu-ibu, ada maksiet baten, peue maksiet baten? Maksiet baten na sigoe beutaturi. Lam Arba'in meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh, sagai-sagai bék jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarihul kalam, le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhée ghadab, yakni beungéh até gata, keupeuet hasut, dengki, kuéh peurangui gata. Keulimong kriet seureuta gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat, nyang keupunca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan teukabu gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, thang tan laén lagée gata dalam nanggroe. Siplôh riya peubuet amai tan ikhlaih, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. Itu macam. Kita beramal tidak ikhlas, rugi. Tapi hari ini ibu-ibu semua jemaah ikhlas semuanya. Meuri cahya muka droe, cahya na ubuet, ghurral muhajjalin. Orang yang beriman mukanya bercahaya di akhirat nanti sepertinya matahari. Nah, neumeudoa, "Allahumma hasibni hisaban yasira." Ya Allah, hisablah aku sedikit sekali, bacut saja, bèk tem that. Neupeurintah lôn bèk panyang-panyang. Lôn le that salah ngon droe, ya Allah. Seumayang peuboh tinggai, seumayang peuboh ateueh kasô, seumayang leuhô ateueh meja, seumayang isya geupeutrép-peutrép, meugreb-meugreb deungon isya. Cukôp lôn salah lôn, ya Nabi Allah, keu lôn syeuruga droe. Nyang keujeuet até tameulakèe buku. Ya munawwir qalbi, nawwirni binuril iman. Allah berikan hati aku, Allah bri cahaya iman. Trang hati lôn trang, buka kandang nur imani. Hati peungeuh ban ceureumen, bak meu'en si nurani. Hati peungeuh ban ceureumen, bak meu'en si nurani. Neubi hati lôn beupeungeuh, neubi beudôh awai ya Rabbi, neubi taufik deungon ilham, beuék lôn paham dum hadis Nabi. Meunan cit lom nyang peureulèe, bèk jitipèe lé Wahabi. Nyoe dua. Keupeue dan lagèe takeubah luwa? Na aneuk di siplôh boh, nuwa dum. Até maté takheun mana hai nyaha, até maté lôn bak ulèe-ulèe kapoi. Ada kita punya anak, lagèe takeubah timah nyoe. Takheun bak aneuk hai nyaha, até maté lôn bak ulèe-ulèe kapoi. Keupeue dan aneuk? Seandainya mantong Nabi Khidir, saboh-saboh kapoi pada main. Makanya pada hari yang mulia ini, lôn hana lôn tu'oh-tu'oh peugah lé, droeneuh cukôp gon bilalah. Nyang keujeuet, 7 thon aneuk neuyue seumbahyang. Meunan cit hai bang neuyue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang agam hai bang yue gulam raga. Bèk neujok cangkoi seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana. Sayang, sayang, didikan hana. Bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang inong hai bang neuyue seumula, bèk neujok sadeueb koh padé lam blang. Sayang, sayang, ileumèe hana. Sayang, sayang, ileumèe hana. Aneuk hana ileumèe deungoe lagèe tugang, lagèe tungoe. Dipi kah lagèe tungoe kah, akai meungon éh kah. Tapi kalau anak berilmu, masya Allah. Coba lihat bulan puasa. Orang-orang santri yang di Samalanga, yang Labuan Haji, yang Kuta Krueng, yang Blang Bladeh, semua pulang ke kampung. Teungku imam di kampung, Teungku Blang Bladeh, malam pertama Teungku jadi imam salat tarawih kita semuanya. Yang jadi bilal Teungku Catu. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratahu wa rahmah. Kan cukup tu, nyang kan, nyang jinoe aneuk muda HP teuma-teuma tu. Semua media sosial. Kalau zaman dulu media sosial, sekarang media, coba lihat. Makhluk sosial zaman dulu. Dulu zaman makhluk sosial. Tidak ada HP. Tidak ada keluarga di Takengon, ada keluarga di Batèe Ili, ada keluarga di Alue Putéh. Semua u Seumirah ka lheueh geujak teumpat. 3 uroe 3 malam baru trok u Seumirah. Ka trok Simpang Kursi. Trok keudeh geudam 2 malam. Keu manök nyoe, nyoe Maleut, nyoe Mawa, nyoe Teungku Leut, nyoe Teungku Wa, nyoe Puleut, nyoe Bada. Sekarang media sosial, semua ada HP. Malah kadang-kadang trok lhèe boh, hana salah HP. Yang salah peue? Manusia lalau. Dulu ibu-ibu, waktu saya masih kecil, saya terbayang ada satu filem namanya filem Chip. Ya bagi TV lam lasah, ijok bak keuchik. Ya, bini gèt deungon keuchik, mana gèt deungon keuchik, TV-TV nyang bini. Siaran TV zaman dulu, poh 12 habéh, poh 10 habéh, poh 11 lah. Dia kai TV itik meulangu nyang habéh. Warta berita, dung, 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 dung. Warta berita, poh 10. Ada filem namanya filem Chip. Pemainnya, bintang filmnya, aktornya, aktrisnya, polisi. Yang main filem polisi, beudé saja ni. Tapi sekarang tidak ada lagi filem, gibah filem tinggai chip. Ya kan? Gila filem mana ni? Filem chip tidak ada lagi, tapi sekarang tinggal chip. Apa itu chip? Judi. Judi online. Duduk-duduk di meja. Nah, duduk-duduk bak kafe. Di sana ada ayam penyetnya, ayam kalasannya, ayam bubulnya, ayam lepasnya, macam na inan trok bak manok lheueh na. Duek laloe, peue lalée, lalée-lalée, geutanyoe lalée, hana jan até saya ka tuha, putéh deungon ôk, jangkok habéh, na ladôm na gaya saya nyang tuha. Ipeulaloe lé aneuk Iblis tu. Keunoe ulama, aneuk Iblis sikureueng droe nyang peuweueh-weueh manusia dalam nanggroe. Aneuk nyang phon nama azab nyang keudua nan waleuhan, teuma nyang keulhèe Zalambura. Aneuk nyang peuet nan Awarôn, aneuk limong nan Wasanan, keunam Tabarôn pham beukeunong. Aneuk tujoh nan Dasimon, aneuk lapan nan Matunon, keusikureueng Abyadun nan. Sikureueng droe nyan. Dia menggoda manusia, teungku-teungku ilmu menggoda. Nyang keujeuet ata-ata nyan mandum, meunyoe bunoe na tabut, hana galak atu. Orang yang berakhlak lagèe inoe teungku, tapeubah silop lagèe itu. Tapi coba lihat zaman sekarang, caleng-caleng meuseujid jua. Nyang ada prai-prai Teungku Imum ka deuh. Ban singoh kana ureueng teuh, kana meusoe manoe, Teungku Imum ka deuh. Nyan na soe manoe, soe manoe, manoe ureueng. Nyoe nyang sayang. Tapi pada hari yang mulia ini, mudah-mudahan kita semua dengan adanya pesantren, pesantren, maka hijrah yang pertama hijrah isi, mana isi mudah ya, ya beuet. Oh, teungku lôn hana peue beuet. Urosan nafai jipeuet 20 ka urosan aneuk miet, kamoe-kamoe cit meunan nafai nyan lom. Kamoe cit meunan nafai, peue that nafai, 02 geumulok, 07 bui jina. 28 manok, kong-kong, dua-dua, leumo buntu. Padahai nafai, amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20 meurunoe beurôh aneuk Islam. Soe nyang han jeuet hai Teungku Cut sifeuet 20, donya akhirat bak darat sahoe hana roh. Peurtama phon hareuta wujud cit na Tuhan, keudua kidam cit lom kana kon dilatan, keulhèe baqa wajéb Allah keukai sabé dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadits teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek deungon teumpat éh. Teuma nyang keuneum wahdaniyah neumeusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Phon na hai. Ureueng jameun, neujaweueb ni, berarti. Coba lihat orang dulu. La ilaha illallah, riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh além bèk tamina, tabeuet surah jawoe nahu, aléh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudibang peurahô laweueng, tahai adék meutitik dua, teuma huruf sama ji linteung. Ureueng jameun. Jim ha kha keunong that lagèe, tincu ulèe ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyong adoe dan aduen, meuseudira parang cah durawa, umpama dhoe parang cah uteuen, sin deungon sén meugigoe-gigoe, lagèe geugajoe ngon koh-koh papeuen. Sad deungon dad rakan meutuwah, bah that beugagah ulèe jih reuhung, ta deungon dha umpama lantui, meunan kheueh geukheun lé ureueng jameun. In deungon ghen polem meutuwah, teuhah babah teuseunyum-seunyum, teuma dipat na saboh titik, kah hai adék dua meuteumeung. Lôn teulinteung meutaleueng titik, wahai adék meubungkôh udeueng, di ha ék lheueh nyan teubli abéh, meuseulam aléh ram pagoe krot pineung. Meuseudeh hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam ukruen, wassalamu tamat karangan, meunan geujameun lé ureueng jameun. Phon na hai. Nyoe nyang kupeugah di aneuk babu. Aneuk cuma meudoe. Teungoh meugreb deungon ibadah anda. Ibu beutôh keuneuk pok lom, hareup malaikat tahu. Tapi mudah-mudahan pada hari yang mulia ini, lôn sangat bangga. Hana teujalok tu, rupanya luar biasa. Inoe mak leupie ya. Tuboh nyoe galak teukeuleupi ngon tuboh. Inoe hana payah bebah angén. Hana payah AC. Tapuka jendela mantong jamok-jamok jamok. Hai aneuk jih mak leupie ya. Nyan ban enak, nyan ban mangat. Pakon, nyoe neubi lé Allah Subhanahu wa Taala mantong le bak kayèe. Buah-buahan masih bagus. Nyoe ileumèe muboh nyang boh din nyan ban. Una ya, timbang balek. Lam pahan, uma luar biasa ngon gulèe mantong ka sép. Teukeudi hana minyeuk, hana minyeuk na tokok. Di sana, di jalan-jalan sana enggak ada gas, orang enggak makan, enggak ada apinya untuk memasak. Tapi nyoe kayèe tu, bak kayèe tu cukup jai, geulepak leubeh. Geusayang lé Allah. Makanya dalam kesempatan yang mulia ini, kita perjuangan mendidik anak di tempat yang mulia, maka tempat dayah ini akan maju dengan adanya empat perkara. Yang pertama, ada tempat yang layak. Mana tempat yang layak? Tempat nyan cocok ngon tanyoe. Hana hantu, ma ureueng hantu, syedara nyan hom. Tapi ini tempatnya dingin, airnya bersih-bersih. Nah, neukalon ié, nyoe ié jeuet teujép, tapi dan ié leuboh. Bro, di kamoe ini ié lagèe apa jeuet? Masya Allah. Ini lah, ié. Di kamoe sayang. Masya Allah, bahkan leubeh ié. Ada tempatnya lah. Yang kedua, ada guru yang memimpin kita, yang mendidik anak kita, ada guru, ada guru tengok. Mudah dah ada, makanya doa dong. Yang ketiga, ada murid. Untuk apa ada guru, tidak ada murid? Luar biasa rugi. Lagèe na moto, na supir, na ureueng ba, hana penumpang. Mobil ada, supirnya ada, tapi penumpangnya tidak ada. Oh, dia bak moto, habis ni bak dadong. Ini ada gurunya, ada gurunya. Yang kedua ada muridnya. Muridnya kan mesti ada murid. Mandum-mandum jak buet. Ya, apa tempat rukun dah. Ureueng jameun geupeugah, "Peurtama phon kamoe tutoe, keudua buet le takeurija, keulhèe makan, keupeuet minum, limong takhém meusuara, keunam najih rhot bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoga, meu-uba niet lam seumbahyang, 10 hilang udhu gata, 11 murtad iktikeuet salah, miseue Allah takheun dua." Peue bateue seumayang? Tapi jinoe hana iaphan lé gata nyan dum. Iaphan kon-kon dum lagu beulah duren. Ha? Anisa Bahar goyang patah-patah. Ha? Dewi Persik goyang gergaji. Hai lagu hana masalah. Idong meunyoe lagu. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुकर सुकिया, मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुकर सुकिया, औरों से प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख सीने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Dan jangan pura-pura. जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। ओ जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। ओले, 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 ओ, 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 ओ। Oh, ya lagu nyan cukup jai, cukup. Ka pura-pura. Ike awak India lagu. Ini terus bak awak India. Pun dah betul tu. Oh, betul. Wah, betul. Ada bakat saya dapat. Betul. Nyang keujih nyoe adalah payah cepu dan bahasa Aceh, geubang geubung tu peugah. Tapi mudah-mudahan hana masalah. Makanya, nyang na kalau watèe, nyang tinggai watèe untuk makan. Makan. Jadi makan kaji ureueng, ha? Ka bunoe kawan tujoh lhèe puluh. Ada mata, ada nyoe punya, preh dah. Makanya pada hari yang mulia ini bersama-sama kita semua kekompakan seperti hari ini. Makanya Allah Ta'ala menciptakan tangan yang lima. Maka tangan yang lima ini ada contohnya. Contoh misalnya, bersatu yang lima, kekuatan luar biasa. Ini ibu jari, pemimpin. Maka dalam kampung-kampung, di desa-desa, kita menginginkan pemimpin yang beragama, yang berakhlak. Ada Pak Geuchik, ada Pak Imam, ada Kepala Camat, ada dusunnya, ada Bapak Kepala Dinas. Hadir. Ini imam, pemimpin. Bagus. Yang kedua, ini telunjuk, ini orang kaya. Maka di tempat-tempat yang mulia, di tempat-tempat yang ada orang kayanya yang cinta kepada agama, maka kampung nyan göt. Misalnya ada orang kaya, Teungku Mukhlis, peue nyang peureulèe tapeugöt? Peureulèe pèng 200 leubeh, nyoe pat 2 M jok. Kadang kira meuhak, ureueng meunan-meunan meusidroe, sidroe ka sép. Tapi bak tapeumeuhak, ureueng nyan cukup hai. Kaya seperti Khadijah. Ini orang tua, penengah. Ureueng tuha, ureueng tuha bèk lagèe bubèe dua jak, seudeukah dua muka, keunoe rab, keudeh rab, ban dua pam teuma laba. Ureueng tuha bèk jeuet keu tuha. Orang tua, ureueng tuha, ureueng tuha. Geupeutuho, geupeugah nyan wie, nyan uneuen lagèe nyoe mueng geupeugah. Trrr, wie, tarék. Ingin ke kiri, tarék daun. Ingin ke kanan, tarék sebelah kanan. Kau tarék ureueng tuha. Geupeurunoe dayah mandum. Nah, orang tua, penengah. Ini anak muda, jari manis. Ibu-ibu ada giok. Di mana kita pakai jari manis? Tapeusôk bak jaroe mamèh. Aneuk muda. Ha, nyang baroesa deungon muka giok. Hana pat iduek aneuk jih, babah aki beutôi. Jari manis. Ini ibu-ibu. Kecil kelihatannya, tapi luar biasa semangatnya. Uroe nyoe ibu-ibu nyang hana neujak droe lôn kureueng semangat. Ureueng agam ka biasa dah dulu. Tapi ibu-ibu hari ini luar biasa, menggendong anaknya luar biasa. Nyan ban gaséh, ureueng chik keu aneuk, geuteuk-teuk geujak mita. Aneuk ureueng chik bungong putéh ibu harga. Coba lihat ibu-ibu, pemimpin. Dia seorang diri tidak ada kekuatan. Tambah ada orang kaya, kekuatan tambah sedikit. Tambah lagi orang tua yang penasehat. Sudah ada tiga. Tambah lagi anak muda yang ingin kerja sama seperti hari ini. Nyoe kalian teupeue bu. Oh, anak muda, kita mau apa? Ini juga, tinggal 20 tengah. Ada anak muda. Tambah lagi ibu-ibu. Ha, tambah. Miet ibu-ibu, sineuk hana kong, dua kurang kong, lhèe meutamah kong meucucu, peuet kong lom, limong neuk, ha, tamah, na kong. Maka berpegang teguh, bersatu, kesatuan. Anak muda, orang tua, ibu-ibu semuanya. Nyoe keuh nyang taharapkan. Maka persatuan, langkah nyang pertama bunoe menuju menuntut ilmu. Bagus. Yang kedua, langkah nyang mulia peue? Menuju menuntut ilmu. Yang pertama bunoe menuju menunaikan salat fardu. Yang kedua menuntut ilmu. Yang ketiga, langkah nyang paleng gèt peue? Langkah menuju silaturahmi. Seperti silaturahmi bak uroe nyoe, meusaho tanyoe mak meutuah, hana teujalok, taipai, lampôh cék, di lhok, di kamoe ngabô, taipai keumanai, idong taipai bungkah, ka troh nyoe. Troh keunoe neusambot lé droeneuh, masya Allah, neupeumulia lom lôn. Oh, pajoh makanan lom, enteuk meurumpok kap hak manok lom. Meunyoe meunan pun, nyoe keuh nyang makna silaturahmi. Silaturahmi peue? Silaturahmi cinta kepada Islam, mudah-mudahan kita semua Islam nyoe di atas segala-galanya. Makanya, dengan ada kesatuan dayah Darussa'adah, ibu-ibu meutamah ilmu, maka droeneuh rugoe nyang hana jabeuet. Pesantren ka na lam gampông. Malaikat tiap malam geujak ronda, geujak kalon, geujak bri laporan bak Allah. "Ya Allah, peue gampông Singamolo ramé that ureueng jabeuet. Kampung Singamolo banyak sekali orang yang belajar ilmu agama." Meutuah, alhamdulillah, gèt that. Geupuwoe laporan tadi bak Allah. Geubri lé Allah rezekimu, "Wa ala rizqika aftartu." Aku buka puasa lah dengan rezeki yang Kau berikan. Oh, tabuka puasa mangat. Geubri nikmat lé Allah, teunang di hati itu. Meunyoe meunan pun, na gampông-gampông nyang rugoe, bèk lé ureueng jak beuet meuteungku that lam gampông. Meukubat that. Dan nyang hai gampông nyoe padub droe na teungku, oh na, di kamoe hana meuteungku, meukeunam that. Gara-gara teungku bui, sapeue jeuet keureuja. Keu teungku, keu ibu. Tapi mudah-mudahan mampu. Maka, Bapak Ibu yang mulia nyoe, makanya mari kita semua dengan semangat memperjuangkan tahun baru Islam, taat batin. Na siplôh ulôn bayan, yakni sifeuet peurangé gata keupujian. Bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até, sa tatobat ngon lé syarat kheun ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, nyang keudua meunyeusai gata buet nyang lalu. Keulhèe janji han riwang lé seulama umu. Peuna tacok doa tagob pulang mandum, lakèe meu'ah meunyoe han ék tabayeue yum. Nyan ban keuhidupan tanyoe maka tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun sedikit, bak ureueng nyang mulia nyoe lôn cukup seunang dan cukup bangga, maka tameulakèe bak Allah ban-bandum tanyoe beukompak, beugöt, beuseulalu dalam watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Nyan lagèe nyang taharapkan. Maka, nyang ban-bandum tameulakèe lam donya bak Allah, beubahagia, di akhirat juga bahagia. Karena nyang teukeujat nyoe hana peue tapike keu donya. Umu umat Muhammad di ateueh 40, diyueb 70. Biasa neupeugah Nabi, umat lôn maksudnya umu hana panyang-panyang. Umu di ateueh 40, diyueb 70. Na saboh-saboh kadang-kadang trôh 100. Nyan saban lagèe teuh, ék ujong u, trôh ujong u, meurumpok uriek saboh, ka timoh di ujong u, hana rhot-rhot. Pakon hana rhot? Meukuman lam peuleupeue. Meunyoe meunan peue, mari kita semua ban-bandum nyoe tameulakèe bak Allah, beutamong syeuruga. Droe beutamong syeuruga, lôn beutamong syeuruga. Maka udép nyoe perjuangan dan doa. Perjuangan tanpa doa sombong, doa tanpa perjuangan omong kosong. Leueng doa, leueng jaroe mata nyoe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فاعف عنا. اللهم ارزقنا متابعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعبادة وعملا صالحا وأداء. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أنزل الرحمة والبركة إلينا وإلى جميع المسلمين والمسلمات. والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اختم آجالنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم نبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nyan keuh sedikit, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf bila kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.